Amasan, hitobang nikho pha imusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chujongle hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse, achunguva kakipana kahin phongin ahi. Jani chun Kotjim le Kotlen kikah a, Seibung a Pastor thum jen jaona in thina itoh uvin ahi. Tuni nikho hin nam pumpi lunghemna alhung tan ahi. Hijongle hiche video hi ken jong sot tah a kasem lou, nunga kahin sem ahin, hijongle kana sem na ji lou hi, thu atah atah a kisei a le hin organization hon ngaithei pouvin. Hitia hi a chu kasem lou hin, lha thum popular government ilah sung uva hi ahichat kiti ho chu isei diu pa chu nomo isah uva chu ken jong kana sei lou hi. Ahijongle itoi bah uvem ti chu kavet vet hi. Ahin tuni nikho hin dictation a kipuhna lhang chu kadalhah ahi. Nangho jong nadei dei kibol uvin lang. Ken jong naphatmo nau, namitmo nau um a le kahin sei ding. Ikisosel to diu. Popular government kilah uva, ijat le nam issue. Deputy CM kilah uva, ijat le nam issue kichai ding ahipoi. Imelmau um jing jeh a chu, imipiteu ngailut uva, igam le nam u dihtah a ingailut uva, percent lhingsetna naitoh tokah uva hi gal ijo lou diu. Tunia hin milham mo poi. Thingnoi ho amo e. Alamkai pa mo dihset ni. Israel te jong gimna, gentheina ahin to jiu ipi ham. Alengte ho ahin vet ji. Solomon jong litna lalna ape, chihna ape. Ahivangin ji tamtah a kipui ho chun adoi ho ahin kipuiyin, hiche chun David insung chu asuboi e. David laltouna chu asuboi tan ahi. Ajite ho jeh chun. Tunia jong Kotlen muna thilsoh chu, pastor ho kitha chu ikapi diu ahi. Ikapi uva kichai ding ahipoi. Ipi jeh ham ti chu ikikhol u ngai. Kangpokpi lhang chu lhanggim nei tiuve, ken lhang namse kasah ahi. Phatsah ma thil khat najih jongle nakihol ding. Video nasem a jong, chingthei tah a nasem a jongle, nagagoi kha teitei a jongle, nahol diu. Na in nalou chu kum khat masanga baihatna apoh diu. Naching ding jong akoi diu. Nampi hatna dinga chu chun le chun akhoh pon. Thutah a hi Pathen toh umkhom hi. Mihem in asei theilou teng jongle, songin asei hi. Melmate mangcha ahin sei kit ji hin. Jat le nam sempa hi Pathen hin. Jat le nam ngailut uva le Pathen ngailut diu hin. Nampi mina litna lalna tampi kinei jongle damun jut ding uva le apanna jong aumpoi. Tunin Kotlen a pastor ho thi. Ilunghem uve. Tax ahin pe chai chai uva kikap kit u hi. I tax don ho chu nahuhdoh jou nam? Tax lou ho chu kakap mu ham? Nikhat le ahin kap thei kit diu ahi nalai e. Ipola Pathen umpi chan lou ham? Meitei toh thung thip ding. Naga ho toh hung kitham diu jong hi Pathen in hetsah asau hi. Tunin hiche mun chu idem uvin, Natna tuh ho, lhagao gil ho, kichepna ho. Akhel mun khel jong kisem pouve. Hiche lai mun a chun ipui uvin, houbung in vetnin koi uvin. Tunia hilai mun jot ding deilou i aisep uva, maibi maiba koma chapang kipui, adammo kipui ijat um kit uva. Pathen hou hi, Pathen hi lhagao hin, houten lhagao le thutah a ihou diu. Ikipatep diu, hichu ichepi diu. Pathen kiphindoh uva le mihem kiding jou lou. Hichu message masapen. Message ani channa. Kangpokpi PM le Deputy Chief Minister ajat le nam in dei hih jongle kilah teitei nu. Kolte pandit ho, ahou thempu ho masanga abohkhup ma, akengto thama phatthei akithum chu. Nikhat nini jong lhinglou laiya pastor thum jen thita chu la. David jal a Solomon Pathen in phatthei aboh. Ahouin jong asahdoh sah. Achate khanga boina soh ta. Tunia hin Parents Organization, Mothers Organization, Kuki thingnoi a dinga, KNF dinga alungthim pedoh tampi um. Amaho hahna le ikipao. Amavang akiphudohna khu jong melmaten kichepna anei. Abana ichan diu ipi ham? Kikhu lou te. Tuna hiche Kuki National Front mina nakitong ho hi Pathen pa against, nampi against, mipi against hi tamjo ahitai. Lamkai Pathen he nei hih uva le, gal tampi sat diu, gal tampi lal diu. Hichu chu tuni dinmun u. Tunia hin jat dangte umchan veu. Amaho mun khat na hung thi a le condemnation. Deputy CM geiyin condemnation ipe. NIA tiu. Athi ho jong lakh lakh itiu. Tunia hi lakh lakh iti na theilou ding uva chu ijat, mun ijat na isuboi kit uva. Tiger Road, German Road iti uva. Taxi kidon u jong hi chana ha a. Min kha asai ti jong le ngainom lou. Thilong kipu jong tax ilah u. Pastor tu ho jong tax ape thotho u. Gari tol le. Eiti loi jong iche a le. Nakimu mosah uva tax nilah thotho u. Jat le nam a dinga tong chu ikijato ngailou ham? Jat le nam a dinga a insung a kidong chu, a insung a idon u khu achom hi a, laiya hung vah le ho khu achom hi a, hichan a hi tax kilah u. Lou kon ho jong tax kilah u. Gim neilou ham? Eima private gari itol a le Kangpokpi to Lamka 8000 tax ape ding. Akilah ho le lung nachim lou lai. Thao ho puma chu 10,000 chung. Dimapur a patna Delhi phahna flight ticket. Chuti chun kibang. Passenger pu gari ho jong tha a sunu, niseh a pe u. Chana hahsa kit um ta. Passenger ho jong tong lou. A gari nei ho jong tong lou. Atong chu koi ham? Nampi min hi business a ding. Tuni nikho a eiho sei uva le, bu ne lou a ka um thei diu ham? Hiche chu point u hi. Tun Tangkhul te umchan ve kit tau hite, i thilna diu. Litan lhang, Urangpat lhang, Mongneljang lhang, ajot ngam lou jeh uva, Sangsak lampi a Tangkhul te gari in Ukhrul a jot. Eiho jotna sanga sao jo, eiho jotna sanga sao jo, koiman tax ala lou. Kuki hon thilse abol thei ding jeh a, hiche lai jong chu ROP che kit u. ROP che hon tax akilah kit lou. Ajat le nam a dinga kipedoh hi. Hiche lang chu hung boi kit phat lhoi a che uva, Karong langa patna Phaibung lampi, Ukhrul a jotna kit u, koiman tax ala lou. Lampi asem le asem u. Tunia hin athi ho jong chun tax mun ijat ana peh uva, pastor jong adip chom lou, social activist jong adip chom lou. Ikidon uva, ikidon lih pai diu. Tax ijat bang khat aclear jou uva thi u. Akidonna mun le na thi lou chu khat bou uva. Tax ijat chu ikilah u chu GP la kipe thei lou a. Bore ijat lhing ta de. Thuboi tila patna. Hoilai na. Isum mu ho percent ijat na chu nam nai toh uva. Tunia hi 70% in nam na katoh ne ta, silpang be ngam ding um uvam? Pumpi hapat ngam ding um uvam? Meichang hapat ngam ding um uvam? Koima umlou. Min neo khat asei khel. Thu ahin sei a le, ingaida le le. Eiho noiya hin gamtum kimu jongle, phungsal thukhet kisem diu. Meitei te le Kol ten tribe sal thukhet ana lai. Phungsal thukhet. Appointment jouse jong phunga che ding. Koi phung bang khat in Kangpokpi langa service jouse kilah ding. Koi phung ho bang khat in Lamka langa service jouse kilah ding. Phung neo cha, phung neo ho dinga imacha. Tunia hi kingailut ji ijil diu. Election kon le koi koi phung bulpi pa koma phattheina kithum u. Election kichai phat le nasun napah te lah a vaikhomna dingin phattheina boh in, chihna kaneina dingin ti jong koima umlou. Phung chu ngailut di chu. Thisan khat hina pau, suna guinu. Amavang election a ja diu lou. Tunia melmate deh a Tangkhul ten igam u hi, ijat bang khat hi dalhahsah got u hi. Gal a ibol u hin, Kuki thingnoi Kangpokpi lang hon election kit ding lei lei boipi u hi. Kai tei tei ding got u hi. Thutah sei jouse chalo sah lou ding, house arrest bol ding. Jail jong lhunsah ding tiu. Kangpokpi lhanga akihol pen chu Nepali ho, apu gam pa gam dan a in nom tah tah kisa. Akihol lou chu service nei ho. Thingnoi ho chohpeh bang jing. Bet le tham a dim jing u. Organization lubuh ho khat in taf khat asin, athenso ding a le, 60,000 khat khu napoh ding, 20,000 khat khu napoh ding. Emergency fund. Jat dong in thao a blockade bol ding tia le, iphondoh kah uva phung sepai hon hung cho chavai jing u. Hichu chu koi in ija diu? Igam a kiham theilou, igam a kiphin theilou. Kangpokpi lhanga kiphaosah pen chu Daili te. Amaho tongkha kha chu thingnoi hon, Kuki thingnoi hon jong ajep diu nalai. Tunia nampin Pathen koma taona hi, Meitei te, Milong te, Tangkhul te khut a konin kanam hi huhdoh in tilou pi. Kuki thingnoi mi, mi phalou, phung ngailu, insung ngailu, election ngailu, sum le pai ngailu a konin huhdoh tau. Hiche taona diu ahi tabou. lamkai phatah, lamkai chingtah, lamkai feltah, lamkai hangsentah ngaicha nam mite chu nam vangse hiu. Ichan in kikinen lang, ichan in kikituh mo jongle, ithi niu le Kuki a ithi thuthu ding. Tuni ahin ilungput u milham in khel ding ahipoi. Lamkai hon khel tau. Pu SK thi kona koiman eingailu tapoi te la asem. Tuna nanghon ipi la nahin sem diu ham? Kukite movement ithoh genthei nau hi popular government hung kiform a bei jong ahipon. Deputy CM hiuva isuh bei diu jong ahipon. Ithoh ding thoh thotho diu. Ithoh be cheh cheh diu a le, tunia hi koimacha athip thei umlou. Ipi ham, thu le la hung phatna le, nangho social media khun khun jeh a, jat le nam a dinga kikhelna umlou. Keiho meithal chai hon katoh thei thei kitohna ve tang u. Nangho kithip tang u. Najat le nanam mite chu, nampi meithal a chu chutpha ding, voh ding, tha ding, gih dinga chu nanghon nahuhdoh u ham? Nalit kom um nave ta. Ahijongle dictator chu koimachan kideilou. Keihon bolnau ingen tile, si kicha tong khalou hile min tin nalhai tang vo. Meichang jong kichoh tang vo. Mipi jong koi koi ting ding gong hih tang vo. Aboi lai jouse a nangho kihom tang vo. Najo uva. Hiche chu tunia nampi suna ahi. Athi ho chu ikapi diu. La nasempi kit diu. Pon nasilpi kit diu. Abana thi jong tamtah ihum kit diu. Election le le iboipi uva le, tunia jong hi Kuki chapa hina pau chu isodoh kit lou diu. Ol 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 a igal chai diu. Kei kema kikouna jong chana kapohnatna. Jat le nam a dinga contribution ijat kapehdoh a. Parliament a History of Meitei and Kuki Conflict, Pathen lungsetna lekha tatdoh a gahom chu koi ham? Kei kailou ong. Trinamool MP ho, Kerala MP hon ichan geiya ipohnat u chu hiche chu lou ham? Itile, keima chu deilou bol a nei bol got uva nei kou u. Amavang, na kiphat lam phat uva, nangho jong lamkai kisuh lou nanei jeh uva, na lunggel u kahetpeh a, taona iman uva ka leak sah lou. Audio jong kalha nom le kalha doh mo lou pi. Kei king jing a um kahi. Chuni jong chu kajam got jong le kajam doh mo lou pi. Nei mat kha diu jong lou pi. Ka khosung mi CID um jeh a kahung. Maicham kasem chai pet na a kahung. Chana kipe ding jong le hitia jan noiya kikaidoh chu thil nom lou pi. Nikhat le nahon hung kaidoh leng ipi nasei diu? Meithal nan le lha ni niu le nabol u leng ipi nasei diu? Ka SO e kati jong le nakicha lheh lhem nei thahsah lou. Nakicha lheh lhem na SO e ti kit nalai u. Keiho tabang kibol nei lou pi. Melse. Pathen in ngansena khat nei a kalukhuh kalahdoh a, avel vel a katao. Hiche khut na hin, nei jumsah hih in, chutile katoh be lou ding. Tuna hi thingnoi movement a kona gam le nam, gam tum mun na diu lampi jong um talou pi. Territorial Council, na lamkai hon ipi boipi uvem? Kuki society hi MLA ho le thingnoi hon nasuboi u, machal theilou a nalhau. Midang ngoh ding umlou. Nadei kilah uvin lang, nadei kibol uvin lang, kisurrender uvin lang. Meitei te la hung thei chom lou ding. Chuphat chun mipin movement phaten kinei tauve. Tuna meithal nachai lai seuva eiho lang ngat. BJP government, central a government hat hat dinga vote capture bol bep nahi. Jat dang ten igam u avet lel, eihon election kitna kai kit ding bou. Hiche bou chu tup mu. Election kit phat le Chief Minister kakai ding ahi ti ni umlou. Politics a chun kisa boi boi tapou. Ijat le nam thina dinga chu kihoi hoi namu diu ahi bou. Tunin Meitei te toh iumkhom tapouve. Total separation itiuve. MLA ho chu koi a Manipur a assembly a um jo. Naji teu na insung mi teu hilou. Pangamthang le ho, Pangamthang le Pu Jamthong ho khanga chu Sadar Hills mai mai del uva i kiresign sah got jiu lou. Tua ho ipi ti tau. Sadar Hills sanga thupi jo i dal u lou. Tunia hin Pathen in jat le nam kichepna jouse hi mapui hih beh hen lang. Amaho phat phatna dingin jong mipi jong tao tapou. Kukite melma hi lah uva, min i lah uva um, i melma ho cha thei ni lung ding. Hiche ding joh a hi tao ngai. Melmate pam langa um hia le, duty pu uva chu, kichai ding, hung lut thei lou ding, hung lut ding le, thi ji ding. Amavang tunia nampi chutpha bol ho, hiche hi nampi melma len pen hi. Tunia thilsoh chu achaina ding jong ahipoi. I hin toh be be nalai diu. Tunia hin mipi ho hansanna i neina ding uvin, Pathen koma tao jing u hitin, Pathen dihtah in kihou u hitin, tahsa le lhagao a sum le le kipuisah pou. Tunia sukhel hi lamkai ho hi Pathen in i jep u. Midang ngoh pou. I lampiu jong kilometer 18 mi gam jot pa lou dinga sem ding pa hi tup u hitin. Tax tampi pi lah vang uva gari 200 lang lhai ji ho khu Noney district sunga abon uva nikhat tia thi mo ahipoi, chu khu asep poi. Chu chu heu hiti. Na khel na chi u. Na ma asang uvin. Kigel uvin. Hiche imacha ahipoi. Tunia thi ho chu eiho pau hile thingnoi neilou insung ho ngan thi hi. Nikhat le thingnoi te jong tamtah na hung thi thotho diu. Hichu chu ka bapi nom. Ka kipah e.